Jumpa lagi dengan Maisha. Jangan lupa halo teman-teman, jumpa lagi dengan Maisha. Maisha hari ini mau main apa? Main slime. Bantu mama ya. Maisha mau main slime. Mama, bantu dong. Terus diapain slime-nya? Di sini. Slime-nya kasih tahu teman-teman dulu. Ini namanya slime. Slime apa? Slime. Ini apa? Kaktus. Kaktus. Mainannya keluar ya. Mama, cepet. Kedua. Coba apa tuh? Bisa mau buat apa dari slime? Mau buat kue. Ada apa aja nih? Ada piring. Ini ada mangkok ya. Terus ini namanya apa deh? Enggak, ini pakai apa? Pakai pisau ini loh, pakai pisau. Nah, bisa kan? Gini-giniin aja loh. Slime-nya. Gini-giniin. Wah. Aduh, jadi umi. Jadi mie. Mie gini. Ini kayak apa namanya? Spiderman. Tangannya mama nih. Swing. Kayak jaring-jaring laba-laba gitu bisa. Ya enggak sih? Tangan dua gini. Jaring laba-laba Spiderman. Mana Spiderman? Bisa enggak? Tuh, dua, tiga. Bisa jadi Spiderman. Mana? Bisa enggak? Cilup. Wah, bisa enggak? Tambahin lagi nih. Tambahin lagi nih pakai ini. Coba. Saya Jangan digituin. Ditambahin lagi nih pakai ini. ke sini loh, Mama. Iya. Kasih bumbu dapur. Sesuatu buat Maisha. Mau? Tapi tugasnya Maisha tutup mata dulu. Oke? Tutup mata dulu. Ya, sini duduk. Duduk. Dara. Bentar. Ya ada apa? Spiderman, tolongin Spiderman, ada ayam. Ini Spiderman, ayamnya kena slime. Tolongin Nenek Spiderman. Tolongin. Wah, ada apa ya? Spiderman, ada apa ya? Ada apa ya? Tolongin ambil dong. Apa itu? Di dalamnya ada apa ya? Tolong. Ada apa ya? Ambil. Pelan-pelan. Awas, jatuh. Mama tolongin. Hah? Tolongin. Tolongin gimana dong? Tolongin ayamnya dulu, cepet. Angkat, taruh sini ayamnya. Wah, udah berhasil. Wah, dapat ayam Maisha ya. Ada apa lagi ya di dalam slime-nya ya? Ada apa? Di dalam slime-nya ada apa lagi? Apa ya?
Coba tadi ada apa lagi ya selain dalamnya ya? Oh, ambil pakai tangan. Nggak apa-apa, nanti di tangan. Wah, ada apa itu? Ada apa itu, Misa? Ini ada ayam. Misa tadi dapat ayam, teman-teman. Ayam. Ini ayam apa ya namanya? Ayam betina ini. Ya, ayam betina. Warna pink ayamnya ya. Terus apa lagi tuh? Ada apa itu, Dek? Wow, ada Yupi, teman-teman. Ya. Lihat sini. Cari, ambil pakai tangan. Pakai tangan. Wow, Maisa dapat harta karun Yupi. Ya. Ambil tuh. Diambil pakai tangan, sayang. Tuh, harta karunnya pakai Yupi tuh. Wah, Maisa dapat harta karun Yupi. Ambil. Wah. Itu harta karunnya diambil tuh. Yupi tuh ambil pakai tangan. Oh, tuh ambil pakai tangan. Cepet pakai tangan. Enggak apa-apa pakai tangan. Pakai tangan diambil. Ini gini Mama bantu ya. Wah, Maisa dapat Yupi, teman-teman. Wah, panjang banget. Senang pakai Yupi. Nah, taruh sini. Apalagi cari lagi. Ada apa lagi ya? Kira-kira ada harta karun apa lagi ya? Coba Maisa cari lagi. Ada harta karun apa lagi? Alat ya, kasih lem ini namanya. Mana? Nggak ada lagi. Oh, ada koin Maisa. Itu di bawah. Cepat cari. Cari lagi. Harta karun lagi. Paling bawah. Mama bantu boleh? Tuh paling bawah tadi ada koin. Mana ya koinnya ya? Sampai tinggal ambil tuh koinnya, cepet ambil. Itu ambil pakai tangan Maisa. Itu koinnya, ambil pakai tangan. Tuh cepat ambil Maisa. Ambil Maisa tuh pakai tangan. Maisa nggak mau kotor ya. Ada tuh. Wah, Maisa dapat harta karun apa? Sebutin deh. Sebutin ada apa? Ada apa? Itu apa? Itu namanya apa? Apa namanya? Ayam apa itu? Betina. Betina kan? Takut sekolah. Dapat apa lagi? Ya, terus dapat apa lagi tadi? Harta karunnya dapat apa lagi? Ini apa? Udah, ini dapat apa? Yupi. Kasih tahu teman-teman Yupinya mana? Mana Yupinya? Wah, ini Yupinya teman-teman. Nggak apa-apa, nanti di tangan. Cepet. Nih, tuh Yupinya teman-teman. Dadah dulu. Maisa berhasil dapat harta karun banyak ya. Ada permen Yupi, ayam sama apa? Uang koin. Iya. Dadah.